Mae torri rhywbeth gwerthfawr yn aml yn siom fawr. Mae'n arbennig o drist pa mae perthynas yn torri. Mae'r pethau anghywir a wnawn ni, ein meddyliad drwg, y bethau drwg a ddywedwn ac a wnawn, yn torri'n perthynas a Duw. Dim ond Iesu ac ei drwsio. Mae'n gwneud hyn drwy roi ei fywyd ei hun yn rhodd werthfawr i ni. Wrth farw trosom ar y groes, mae'n ein cymodi ni a Duw. Tybed ydych chi'n gwerthfawrogi'r rhodd fawr Iesu ni, sef cymod rhyngom ni a Duw.